מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף סג עמוד א'. לאמיר הייבן ס"ב עמוד ב' ניין שורות פון אונטן, תנו רבנן. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט יעצט ארום רעדן פון שחוטי חוץ. וואס מיינט שחוטי חוץ? שחוטי חוץ מיינט אז דו האסט א קרבן, און די קרבן בעצם דארף איך מקריב זיין בית המקדש פארשטייט זיך. ביסטו מחליט, אה, גיין אין בית המקדש, גיין מקריב זיין א קרבן, לאמיר עס מאכן ביי מיר אינדערהיים, כ'וועל שעכטן די בהמה, און מיט דעם וועל איך עס מסדר זיין, דאס וועט זיין מיין קרבן. אויף דעם זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן, ניין, דו קענסט דאס נישט טון. אז דו האסט אזא קרבן, און די תורה זאגט אונז, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, דו האסט עס נישט אריינגעברענגט צום בית המקדש, להקריב קרבן לה' לפני משכן ה', זאלסטו וויסן, דם יחשב לאיש ההוא דם שפך, ונכרת האיש ההוא מקרב עמו. דיין עונש וועט זיין אז ס'איז געווען במזיד באקומסטו כרת, בשוגג ביסטו חייב חטאת. אז דו גייסט נעמען א קרבן, און די קרבן האסטו גע'שחט'ן ביי דיך אינדערהיים, זאלסטו וויסן ביסטו אויף דעם עובר. איז וואס די תורה זאגט אונז איז א אינטערעסאנטע זאך. תורה זאגט אונז ואל פתח אוהל מועד לא הביאו. פון דעם לערן איך ארויס זאלסטו וויסן אזוי. בעצם ווען בין איך עובר אויף שחוטי חוץ? דאס איז נאר א זאך וואס איך וואלט געקענט ברענגען אלס קרבן. א זאך וואס איך קען ממילא נישט ברענגען אלס קרבן, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די הלכה פון שחוטי חוץ. און דא גייט יעצט די גמרא ארום רעדן וואס געשעט מיט די שעירים. די גמרא גייט יעצט ארום רעדן, א מענטש נעמט די שעירים, כ'האב דא א שעיר לשם א שעיר לעזאזל. מען האלט יום כיפור אינדערפרי, מען האט פשוט צוגעגרייט די צוויי שעירים, זיי גייען potentially איינער גייט זיין די שעיר לשם, איינער גייט זיין די שעיר לעזאזל. געקומען עפעס א מענטש, האט זיי ארויסגענומען האט זיי גע'שחט'ן אינדערויסן. און די שאלה איז יעצט ווי קוק איך אן די בהמות? זענען זיי שוין א קרבן? זענען זיי נאכנישט קיין קרבן? וואס איז זייער הלכה? איז פון איין זייט א קדושה האבן זיי זיכער, ווייל די געלט פון וואס איך האב געקויפט די געלט קומט פון ציבור'דיגע געלט, איז א קדושה האבן זיי זיכער יא. די שאלה איז, איז דאס יעצט א קרבן? וואס איז די הלכה ווען איך גיי שעכטן אינדערויסן? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן. שני שעירי יום הכיפורים, ששחטם בחוץ עד שלא הגריל עליהן. דער כהן איז אריינגעקומען, פאר מ'האט געמאכט דעם גורל, האט ער זיי ארויסגענומען, האט זיי געשחטן אינדערויסן. איז די הלכה חייב על שניהן. זאלסטו וויסן אויף ביידע פון זיי, אויף ביידע שעירים וואס דו האסט דא ארויסגענומען, ביידע האסטו געשחטן, זאלסטו וויסן, דו ביסט חייב חטאת בשוגג, חייב כרת במזיד. יעצט, נאך א הלכה, משהגריל עליהן, אויב שטייט מען א stage ווייטער שוין, דער כהן גדול האט שוין געמאכט דעם גורל, איך ווייס שוין דאס איז די שעיר לשם, דאס איז די שעיר לעזאזל, דעמאלס די הלכה איז חייב על של שם ופטור על של עזאזל. אויפן של שם, אויף אים ביסטו חייב, און די תירוץ איז זייער פשוט פארוואס, וויבאלד ער איז דאך א קרבן וואס גייט יא ווערן גע'שחט'ן, ער פאסט דאך טאקע אריין אל פתח אוהל מועד, און אויב אזוי פאר אים ביסטו חייב, אז דו האסט גענומען דעם שעיר לשם, האסט אים גע'שחט'ן דרויסן, ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. מה שאין כן די שעיר לעזאזל, וואס ער קומט דאך ממילא נישט דא אריין, ער גייט נישט ווערן דא א קרבן, ער איז נישט אל פתח אוהל מועד, אים פארשיקט מען, דארטן אויפן בארג, כ'דריי אים אויס, איך ווארף אים אראפ. און אויב אזוי אויף דעם נישט געזאגט געווארן קיין שחוטי חוץ, ווייל ער קומט קיינמאל נישט אן אין בית המקדש. ופטור על של עזאזל, פאר דעם ביסטו פטור אויפן שעיר לעזאזל. דאס הייסט די ברייתא זאגט מיר דא צוויי הלכות. אויב איז געווען פארן גורל ביסטו חייב אויף ביידע, אויב איז געווען נאכן גורל ביסטו נאר חייב אויפן שעיר לשם. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין איין מינוט. עד שלא הגריל עליהם חייב על שניהם, די ערשטע פאל, פאר מ'האט געמאכט די גורל האט מען געזאגט אויף ביידע פון זיי ביסטו חייב אויף שחוטי חוץ. און אויף דעם וויל די גמרא פרעגן איין מינוט, למאי חזו, אויף וואס זענען זיי? איך פארשטיי זיי האבן עפעס א קדושה, איך פארשטיי מ'האט זיי גענומען פון הקדש געלט, איך פארשטיי די ציבור האט געצאלט דערפאר, דאס פארשטיי איך אלעס זייער גוט. אבער למעשה, אויף וועלכע קרבן גייט דאס זיין, אז איך זאל זאגן דו האסט גענומען א קרבן, האסט עס גע'שחט'ן אינדרויסן ביסטו חייב? בשלמא איך נעם א נארמאלע קרבן א זאך לאמיר זאגן דעם שעיר לשם, איך האב שוין געמאכט די גורל אויף דעם, ווייס איך דאס איז א שעיר לשם, ער וואלט מען געדארפט שפריצן דאס בלוט אינעווייניג אין קדשי קדשים, ביסטו געגאנגען האסט גענומען דעם קרבן, האסט אים גע'שחט'ן אינדרויסן ביסטו חייב אויף שחוטי חוץ. אבער דא האב איך plain צוויי שעירים, וואס באלד גיי איך מאכן אויף זיי א גורל, באלד גייט איינער ווערן לשם, איינער גייט ווערן לעזאזל, דערווייל זענען זיי פשוט צוויי הייליגע שעירים. מיט וואס קענסטו מיך מחייב זיין אויף שחוטי חוץ? און אויף דעם קומט רב חסדא מיט א גרויסע חידוש, זאגט רב חסדא, אמר רב חסדא, און דאס איז די ווארט דא, הואיל וראוי לשעיר הנעשה בחוץ. וואס איך בין דיר מחדש איז א אינטערעסאנטע זאך. ביסט גערעכט זיי פאר זיך אליינס, זיי האבן א קדושה אבער זיי זענען נישט קיין particular קרבן. נאר וויבאלד ער איז ראוי צו זיין א particular קרבן, דאס אליינס מאכט אים א קרבן. וועלכע קרבן קען עס זיין? זאלסטו וויסן אויף יום כיפור האט מען געהאט נאך א שעיר. א חלק פונעם קרבן מוסף איז געווען צו ברענגען א קרבן חטאת, און דאס איז אויך געווען א שעיר. פאר דעם זאג איך דיר אזוי, די צוויי שעירים, זיי וואלטן potentially געקענט זיין דער מוסף חטאת, און וויבאלד די צוויי וואלטן קען זיין א קרבן חטאת, אויב אזוי ווען דו האסט יעצט גע'שחט'ן דא צוויי שעירים, הגם בעצם דאס איז נישט געווארן designated אלס חטאת אז דאס איז די לשם דאס איז די לעזאזל, ניין, איך ווייס נאר דאס גייט eventually עפעס ווערן א חטאת, אבער וויבאלד זיי וואלטן קען זיין דעם אנדערן חטאת, דאס אליינס איז מיר גענוג צו זאגן אה, דאס איז א קרבן, און פארדעם וויבאלד דו האסט דא גענומען א קרבן ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ און דו ביסט חייב במזיד, ביסטו חייב כרת, בשוגג, אויף דעם ביסטו חייב צו ברענגען א חטאת. דאס הייסט צו זאגן הואיל, דאס הייסט איך בין מחדש א נייע געדאנק זאגט רב חסדא, וויבאלד זיי קענען potentially זיין א particular קרבן, וועלכע קרבן? א קרבן וואס איך גיי היינט ברענגען א שעיר וואס איז א חלק פונעם קרבן מוסף, אה, אויב אזוי ווערן זיי א קרבן, זיי האבן א דין פון א קרבן, און ווען דו גייסט צו שעכטן דרויסן זאלסטו וויסן ביסטו חייב און דו האסט עובר געווען אויף שחוטי חוץ. נאר פרעגט די גמרא יעצט, ומאי שנא לשעיר הנעשה מבפנים דלא, איך וויל אבער ניט פארשטיין, פארוואס געסטו מיר די סיבה און דו זאגסט, ווען איך נעם די צוויי שעירים, דו ווייסט דו האסט עובר געווען אויף שחוטי חוץ ווייל potentially וואלט דאס געקענט זיין די אנדערע שעיר דעם חטאת. זאג אסאך בעסער. זאג אז potentially דאס קען זיין א שעיר לשם, potentially דאס קען זיין א שעיר לשם. איז פארוואס דארפסטו מיר קומען זאגן, אפ, זיי וואלטן קען זיין דעם חטאת פונעם מוסף. זאג אסאך בעסער. די וואלט קען זיין א שעיר לשם, די וואלט קען זיין א שעיר לשם, איך ווייס נישט, גייט זיין א גורל, און אויב אזוי פאר ביידע זאל איך חייב זיין אפילו יעצט שוין אויף שחוטי חוץ. נאר דאס האסטו פארשטאנען דו קענסט עס נישט זאגן, דמחוסר הגרלה. פארוואס? ווייל דו האסט פארשטאנען, די נאך נישט קיין לשם, די נאך נישט קיין לשם, וויבאלד ס'פעלט דא א מעשה, איך מוז דא גיין מאכן א גורל, און אן דעם וואס איך האב נישט געמאכט א גורל, האב איך גארנישט געטון. האב איך דא פשוט צוויי plain ע בהמות וואס האבן א קדושה אויף זיך, אבער איך קען אים נישט רופן א potential לשם. ווייל כדי אנצוקומען צו א לשם, מוז איך מאכן א גורל. און אויב אזוי וויבאלד איך מוז עפעס א מעשה טון כדי צוצוקומען צו דער end result, קען איך דאס נישט נוצן צו זאגן אה, ס'וואלט געקענט זיין א לשם. ניין, ס'קען נישט זיין א לשם. ווייל קודם לכן כדי אנצוקומען לשם מוז איך מאכן א גורל. אבער אויב אזוי פרעג איך דיר אבער די זעלבע זאך ווי דו האסט מיר יעצט געזאגט. דו רב חסדא זאגסט מיר, די צוויי בהמות פארן גורל ביסטו חייב, שחוטי חוץ וואלסטו עובר געווען, ווייל זיי וואלטן געקענט זיין די חטאת, די מוסף חטאת. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, זאג די זעלבע זאך דא, לשעיר הנעשה בחוץ נמי לא חזי, זיי זאלן ווערן די קרבן מוסף חטאת, דאס איז אויך נישט אינגאנצן אמת, פארוואס? ווייל דמחסרא עבודת היום. כדי צוצוקומען צו גיין ברענגען א קרבן מוסף, מוז איך טון עטליכע עבודות פארדעם. איך מוז מאכן די חפינה, איך מוז מאכן די קטורת, איך מוז מאכן הזאת הדם, קדשי קדשים, פרוכת, מזבח הפנימי, אסאך זאכן וואס איך מוז טון פאר איך קום אן צו דעם קרבן מוסף. און אויב אזוי איז דאס פונקט אזא אן עבודה וואס פעלט מיר פאר דעם וואס איך קען אנקומען צום מוסף. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס איז דיר די חילוק? פארוואס האסטו געזאגט אז די צוויי שעירים קען נישט זיין די לשם, ווייל ס'פעלט א מעשה די גורל? זאג די זעלבע זאך אויף דעם, ער קען נישט זיין די מוסף חטאת, ווייל כדי צוצוקומען צום מוסף חטאת, מוזטו טון X, Y און Z, דו מוזט טון א גאנצע עבודה כדי דאס אנצוקומען. איז דאך דאס די זעלבע זאך אז ס'פעלט. איז פארוואס האסטו פארשטאנען? מוסף חטאת, אה, דאס קען עס זיין. שעיר לשם, ניין, דאס קען עס נישט זיין, ס'איז מחוסר המעשה. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? נאר אויף דעם ענטפערט די גמרא פשוט, קסבר רב חסדא אין מחוסר זמן לבו ביום. רב חסדא זאגט ס'איז דא א חילוק. ווען איך וויל זאגן אז די זענען ביידע קענען זיין א קאנדידאט פאר דעם קרבן מוסף חטאת, איז פשט נישט צו זאגן, אה, איך פעלט נאך עפעס אויס צו מאכן אן עבודה ביז איך קום אן צום מוסף. בעצם קען איך מאכן א מוסף יעצט אויך. נאר וואס גראדע די צייט איז נאכנישט ריכטיג, ווייל פארדעם איז נאך דא א queue פון אנדערע זאכן וואס איך מוז מאכן. זענען די אנדערע זאכן געבינדן צום מוסף? מאך איך הזאת דם כדי איך זאל קענען מאכן א מוסף? מאך איך דעם קטורת כדי צו קענען מאכן א מוסף? ניין בכלל נישט, זיי זענען עבודות פאר זיך, זיי מאך איך ווייל איך מאך זיי, און גראדע מוז די מוסף ווארטן ביז איך האב זיי געמאכט. וואס הייסט ס'איז נאר א פראבלעם פון צייט דא, די ריכטיגע צייט פארן קרבן מוסף איז נאכנישט אנגעקומען. מה שאין כן ווען מ'רעדט דא פון א שעיר לשם וואס איך מוז נאך מאכן די גורל, די גורל איז directly געבינדן צום שעיר. דער שעיר קען נישט ווערן א לשם פאר איך האב נישט געמאכט דעם גורל. דער גורל מיטן שעיר דאס זענען איינס. דער גורל מאך איך פאר'ן שעיר. און אויב אזוי, אז ס'פעלט אן עבודה וואס איז connected צו דעם אליינס, דאס הייסט שוין א מחוסר מעשה. און די מינוט וואס א זאך איז א מחוסר מעשה, קען איך נישט זאגן, אה, די צוויי וואלטן יעצט potentially קען זיין א שעיר לשם. ניין, זיי קענען נישט. ווייל כדי צו מאכן א לשם מוז איך ערשט מאכן א מעשה. איך מוז מאכן א גורל. מה שאין כן צו מאכן א מוסף, מוז איך נישט ערשט מאכן דמים, מוז איך נישט ערשט מאכן קטורת, ווייל זיי איז נישט directly געבינדן צו זיי. יא, אין די queue קומען זיי ערשט, אבער איך טו נישט זיי וועגן דעם, מה שאין כן די גורל טו איך וועגן די שעיר. און פאר דעם זאג איך דיר נאכאמאל וואס רב חסדא האט געזאגט, אז איך נעם דא צוויי שעירים און איך שעכט זיי פאר מ'האט געמאכט די גורל, זאלסטו וויסן אויף ביידע פון זיי ביסטו חייב אויף שחוטי חוץ. פארוואס? וויבאלד ביידע פון זיי וואלטן געקענט זיין די חטאת מוסף. איי ס'איז נאכנישט די צייט, דאס זאגט אבער אין מחוסר זמן לבו ביום, אז ס'איז נאר א זאך וואס היינט קען איך נאכנישט טון די מינוט יעצט, כ'דארף נאך ווארטן ביז די זייגער פארט אביסל ווייטער, דאס איז נישט קיין פראבלעם. א מעשה וואס פעלט, דאס איז יא א פראבלעם. און פאר דעם זאג איך דיר אויף דעם ביסטו חייב, אויף די צוויי שעירים וואס דו האסט גע'שחט'ן פארן גורל ביסטו חייב, אבער נישט, נישט אלס לשם, נישט ווייל יעדער איינער וואלט געקענט זיין די שעיר לשם און פאר דעם האסטו דא א קרבן, ניין, ווייל די צוויי וואלטן געקענט זיין די חטאת מוסף, און פאר דעם ביסטו עובר, האסטו יעצט עובר געווען אויף שחוטי חוץ. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט א נייע אינטערעסאנטע זאך. אמר רבינא זאגט רבינא, השתא דאמר רב חסדא מחוסר הגרלה כמחוסר מעשה דמי, יעצט וואס רב חסדא האט מיר געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, אז ווען איך האב א מעשה וואס איז געבינדן directly צו א בהמה, צו א קרבן, הייסט עס א מחוסר מעשה, וועל איך דיר זאגן אינטערעסאנטע דין. הא דאמר רב יהודה אמר שמואל, רב יהודה אמר שמואל זאגט דאך, אז שלמים ששחטן קודם שנפתחו דלתות ההיכל פסולין. אז איך זאל שעכטן א קרבן שלמים פאר מען געעפנט די טויערן פונעם היכל, זאלסטו וויסן, איז עס פסול, שנאמר, ווייל די פסוק זאגט אונז, ושחטו פסח אוהל מועד, די תורה זאגט אונז ביים קרבן שלמים, וסמך ידו על ראש קרבנו, ושחטו פתח אוהל מועד. לערן איך פון דעם בזמן שהוא פתוח ולא בזמן שהוא נעול. ס'מוז זיין אז די טיר איז אפן, ס'קען נישט גיין שעכטן א קרבן, איך קען נישט גיין שעכטן א שלמים ווילאנג די טירן זענען נאך צוגעמאכט. און אויף דעם זאגט ער יעצט, שחטן בחוץ קודם שנפתחו דלתות ההיכל, וואס געשעט יעצט ווען איך זאל נעמען א קרבן שלמים, און איך זאל עס שעכטן פאר מ'האט געעפנט די טירן, אבער איך האב עס געשאכטן ביי מיר אינדערהיים, איך האב עס נישט געשאכטן אינעווייניג בית המקדש, אינדרויסן האב איך עס געשאכטן, עס זיין פטור, דו וועסט נישט זיין חייב אויף שחוטי חוץ. פארוואס? ווייל מחוסר פתיחה כמחוסר מעשה דמי. די עפענען די טיר איז דאך connected directly צו מיין קרבן שלמים, קומט דאך אויס אז מיין קרבן שלמים וואלט נישט געקענט זיין א אנדערע אזוי ווי יעדע קרבן שלמים, און פאר דעם ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. די קרבן שלמים וואס איך האב דא גע'שחט'ן ביי מיר אינדערהיים איז נישט א זאך וואס איך קען די מינוט מקריב זיין אין בית המקדש, ווייל די טויערן זענען נאך צוגעמאכט, און די טויערן צוגעמאכט איז directly געבינדן צום קרבן שלמים. קומט דאך אויס וואס איך האב דא אינדערהיים, האב איך טאקע אינדערהיים א קרבן, אבער שחוטי חוץ בין איך נאר עובר אויב דאס וואלט איך קען מקריב זיין אינעווייניג. אבער דאס קענסטו נישט מקריב זיין אינעווייניג, ווייל אינעווייניג זענען די טירן נאך פארמאכט. איז דאך דעם חידוש וואס ער האט יעצט געזאגט, אז א זאך וואס איז directly connected צו א קרבן, הייסט דאס נאך פונעם קרבן, און אויב אזוי קען איך נישט זאגן אה, דו ביסט חייב. קומט יעצט אויס אז איך האב גע'שחט'ן א שלמים אינדערהיים, פאר עס אנקומט די זמן וואס מען געעפנט די טירן, שחוטי חוץ, מיט דעם קען איך דיך נישט מחייב זיין. זאגט די גמרא ווייטער יעצט. איז רב חסדא האט געזאגט אינטערעסאנטע דין, און זיין דין איז געווען הואיל, וויבאלד די צוויי קרבנות וואלטן געקענט זיין א צווייטע קרבן, הייסט דאס כאילו איך האב דא מקריב געווען א קרבן, ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומי אית ליה לרב חסדא הואיל, די גאנצע געדאנק דא פון הואיל, דאס וואלט געקענט זיין און פארדעם האלט ער פון דעם בכלל? אמר רב חסדא, רב חסדא זאגט דאך אזא אינטערעסאנטע דין, פסח ששחטו בשאר ימות השנה לשמו. א מענטש וואס האט א קרבן פסח, לאמיך פארשטעלן וואס די מעשה איז געווען, ערב פסח האט ער זיך צוגעגרייט א קרבן פסח, וואס איז געשען איז די בהמה איז אים אוועקגעלאפן, האט ער געדארפט ברענגען א פרישע, און יעצט נאכדעם נאכן זמן לאמיר זאגן מוצאי פסח קומט די בהמה דא און ער טרעפט צוריק דיין ערשטע קרבן פסח, האט יעצט דא א קרבן פסח וואס יעצט מקריב זיין קען ער דאך נישט, איז האט עס אריינגעלייגט אין זיין סטאדע, און חנוכה נאכמיטאג איז ער מחליט, איך גיי נעמען דעם קרבן פסח, גענוג איז גענוג, איך גיי עס שעכטן ביי מיר אינדערהיים. יעצט, אויף דעם זאגט רב חסדא אזוי, פסח ששחטו בחוץ בשאר ימות השנה, חנוכה נאכמיטאג שעכט ער דעם קרבן פסח, זאגט ער אזוי, אז דו מאכסט עס לשמו, דאס הייסט איך מאך די שחיטה איך ווייס איך גיי דא שעכטן א קרבן פסח חנוכה נאכמיטאג, אויף דעם זאלסטו וויסן פטור ביסטו פטור. ווייל אז טאמער איך זאל נעמען די בהמה אריין אין בית המקדש און איך גיי שעכטן אלץ קרבן פסח, איז דאך גארנישט. אויב אזוי ווען איך מאך עס ביי מיר אינדערהיים איז עס אויך גארנישט. אויב אזוי שחוטי חוץ מיט דעם ביסטו נישט עובר. אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, שחוטי חוץ קענסטו נאר עובר זיין אויב דאס איז א קרבן וואס אינעווייניג אין בית המקדש וואלט איך געקענט מקריב זיין, האסטו גענומען א קרבן האסט עס מקריב געווען אינדערויסן ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. אבער אזוי ווי דו פארשטייסט אין בית המקדש קען איך נישט מקריב זיין א קרבן פסח חנוכה נאכמיטאג, איז אז איך מאך עס ביי מיר אינדערהיים ביסטו פונקט אזוי נישט עובר. שלא לשמו, אויב מאכסטו עס אבער שלא לשמו, דאס הייסט, דיין כוונה איז, ניין, איך וויל מאכן פון דעם קרבן א קרבן שלמים, ווי מיר ווייסן בעצם קרבן פסח under the hood איז ממילא א קרבן שלמים, אבער זיין כוונה איז, איך וויל דאס נישט האבן אלס קרבן פסח, די בהמה וויל איך יעצט האבן אלס קרבן שלמים, דעמאלס חייב, ווייל די זעלבע בהמה זאל איך נעמען אינעווייניג אין בית המקדש, אוודאי זאלסט עס קענען מקריב זיין, אז דו קומסט חנוכה נאכמיטאג און זאגסט פאר'ן כהן, זאלסט וויסן דאס איז געווען מיין ארגינעלע קרבן פסח, אבער למעשה האב איך שוין יוצא געווען מיט א צווייטע דעמאלס, און זיי מיר מוחל, און ברענג מיר דאס אלס קרבן שלמים, אוודאי איז א קרבן. און אויב אזוי וואס דו האסט דא מקריב געווען, האסטו מקריב געווען א קרבן ביי דיך אינדערהיים, ביסטו חייב אויף שחוטי חוץ. און ער לייגט צו, טעמא דשלא לשמו, דאס איז נישט קיין דיוק יעצט, נאר ער וויל צולייגן נאך א הלכה. און ער זאגט אבער הא סתמא לשמו הוא. טאמער איך נעם סתם יעצט מיין קרבן פסח, און קיין גרויסע כוונות האב איך נישט, נאר איך ווייס יוצא געווען די בהמה דרייט זיך דא אין שטאל איך האב נישט וואס צו טון דערמיט, לאמיר נעמען די בהמה איך גיי עס שעכטן. און ער טראכט נישט, נישט אלס קרבן פסח, נישט אלס קרבן שלמים, גארנישט. דעמאלס זאלסטו וויסן לשמו הוא, איז דאס כאילו ער האט זיין כוונה, זאלסטו וויסן דאס איז א קרבן פסח, ופטור, און נאך אלץ ביסטו אויף דעם פטור. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא יעצט איין מינוט. ואמאי. זיי מיר מסביר, דעם כהן, דער דער איד, וואס ער האט יעצט גענומען זיין קרבן פסח, חנוכה נאכמיטאג גייט ער אין זיין שטאל, אן קיין גרויסע כוונות, נעמט ער די בהמה און ער שעכט עס, זאגסטו מיר אז דו ביסט פטור. אויף דעם וויל איך פארשטיין איין מינוט, פארוואס בין איך פטור אויף אזא בהמה? פריער האט מען געזאגט ביי די ביי די שעיר להשם שעיר לעזאזל אז איך נעם עס פארן גורל, האט מען פריער געזאגט זאלסטו וויסן, דאס איז א קרבן, איך קען זאגן אז דאס זאל זיין די קרבן חטאת פונעם מוסף, און אויב אזוי ביסטו עובר אויף דעם. און אויב אזוי פרעגט ער די זעלבע זאך ואמאי, זאגט די זעלבע געדאנק אויף דעם קרבן פסח דא, לימא הואיל וראוי שלא לשמו לשמו הואיל וראוי שלא לשמו בפנים. זאגט ער דעם זעלבן שפיל. די בהמה וואס איך האב דא, איך האב נישט געהאט קיין גרויסע כוונות, וואלט דאס potentially קען זיין א נארמאלע קרבן שלמים, און אויב אזוי זאל איך חייב זיין. אזוי ווי דו זאגסט ביים שעיר להשם, שעיר לעזאזל, דאס קען potentially זיין א חטאת מוסף, מוסף חטאת, און פאר דעם ביסטו חייב, דאס אויכעט. די בהמה קען potentially זיין א קרבן שלמים, און אז ס'קען זיין א קרבן שלמים, זאל איך עובר זיין אויף שחוטי חוץ? וואס איז די חילוק צווישן דארטן ביי די שעיר להשם שעיר לעזאזל, זאגסט מיר יא ס'קען potentially זיין א צווייטע זאך אה דאס הייסט א קרבן, און דא ווען ס'קען זיין potentially א צווייטע זאך, זאגסט מיר ניין דאס הייסט נישט קיין קרבן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, הכי השתא, ס'איז א צוגלייך, ער זאגט אזוי, התם בעי עקירה, האי לא בעי עקירה, וואס איז די צושטעל בכלל? זאגט ער זייער פשוט, התם ביי קרבן פסח בעי עקירה, מיין קרבן פסח איז דאך א קרבן פסח, יעצט ווען איך קום מיט א blank מחשבה איך האב נישט געטראכט וואס דאס זאל זיין, פון מאכן א קרבן פאר קרבן פסח צו א קרבן שלמים, ווי אזוי קען דאס געשען אליינס? איך מוז עפעס טון, איך מוז מיט מיין כוונה זאגן איך וויל עס מאכן אויס קרבן פסח, אריין צו א קרבן שלמים. איז אז איך בין געקומען מיט א blank mind, איך האב גארנישט געטראכט, בלייבט עס צו א קרבן פסח. מה שאין כן די שעיר להשם און שעיר לעזאזל. ער איז דאך געווען א חטאת, ער איז געווען designated פאר חטאת, די להשם לעזאזל ביידע פון זיי הייסן פון די גרופע פון חטאת. און איך זאג אז ער קען זיין נישט די חטאת נאר א צווייטע חטאת די חטאת פונעם מוסף. וואס הייסט קיין גרויסע transfer מאך איך נישט דא. ער איז געווען א חטאת און ער בלייבט א חטאת. נאר דו האסט געמיינט דאס גייט זיין די שעיר להשם שעיר לעזאזל זאג איך דיר ניין. דאס וואלט אויך געקענט זיין די מוסף חטאת און פאר דעם ביסטו עובר. דאס הייסט ס'פעלט נישט אויס קיין עקירה. און וויבאלד דארטן פעלט נישט אויס קיין עקירה, אה, אויב זאגסט ס'פעלט נישט אויס קיין עקירה, זאגט רב חסדא הוי, אה, ס'איז טאקע נישט דאס אבער ס'קען זיין א צווייטע זאך, איז די צווייטע זאך. ווי אזוי ווערט עס די צווייטע זאך? יא, וואס זענען anyway related. דאס איז חטאת, דאס איז חטאת, מ'דארף נישט מאכן קיין עקירה. מה שאין כן דא ביי פסח. דא זאג איך דיר סתמא ווען דו קומסט מיט א blank mind זאלסטו וויסן דו ביסט פטור, דו ווייסט וואס דו ביסט פטור. ווייל ווי דו האסט גע'שחט'ן דא איז א קרבן פסח. ווייל ווי זאל ווערן פון די קרבן פסח צו א קרבן שלמים אנע מיין טראכטן? און די ווארט איז בעי עקירה. כדי עס צו אריבערנעמען פון איינס מוז איך טראכטן, איך מוז האבן מיין כוונה. ווען מוז איך האבן מיין כוונה? דאס איז אז איך מאך א טויש. פון א חטאת צו א חטאת, דאס הייסט נישט קיין טויש. פון א פסח צו א שלמים, דאס הייסט א טויש. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווייטער דארטן האלט איך זיך ביי מיינס. די צוויי שעירים וואס יענער געגאנגען שעכטן פארן גורל זאלסטו וויסן דו ביסט חייב חטאת. פארוואס ביסטו חייב חטאת אדער חייב כרת? וויבאלד דארטן דארפסט נישט האבן קיין כוונה נאר אטאמאטיש איז געטוישט פון א חטאת צו א חטאת ביסטו עובר. מה שאין כן דא טוישט עס פון א פסח, פון פסח צו גיין טוישן צו א שלמים, אויף דעם מוז איך האבן כוונה. לייגט די גמרא צו אז רבה בר אסימי מתני להו בדרבה. די גאנצע סוגיא וואס מ'האט דא גערעדט רב חסדא, זיין געדאנק פון הואיל, אונז האבן אלעס געלערנט ביז אהער בשיטת רב חסדא, זאגט ער ניין ס'איז נישט געווען רב חסדא, דאס איז געווען אלעס רבה, וקשיא ליה דרבה דרבה, די סתירה וואס ער פרעגט דא פרעגט ער אויך אלעס בשם רבה און רבה, ומשני כדשנינן, און האט געענטפערט אזוי ווי מ'האט יעצט געענטפערט. דאס הייסט, די גאנצע שטיקל וואס אונז האבן דא אלץ געלערנט רב חסדא אהין רב חסדא אהער, זאגט ער עס איז דא אנדערע וואס לערנען דאס אז דאס איז געווען רבה און די קשיא איז אין רבה, און מען ענטפערט די זעלבע תירוצים, דאס הייסט די נעמען דארף מען טוישן פון רב חסדא צו רבה. זאגט די גמרא אבער כי אתא רבא כי אתא רב דימי אמר רבי ירמי' אמר רבי יוחנן, רב דימי קומט פון ארץ ישראל צו בבל, זאגט ער א מימרא בשם רבי ירמי' וואס ער זאגט בשם רבי יוחנן, און ער קריגט זיך און ער זאגט אזוי, פסח ששחטו בחוץ בשאר ימות השנה, בין לשמו בין שלא לשמו פטור. זאגט ער דעם אנדערן דין, ער זאגט אנדערש. אונז האבן פריער געזאגט ס'ווענדט זיך, יא לשמו, נישט לשמו. ער געלערנט אינגאנצן אנדערש. ס'איז אייביג פטור. אז איך האב א קרבן פסח ביי מיר אינדערהיים, איך האב עס נישט געקענט מקריב זיין אויף פסח, יעצט חנוכה נאכמיטאג זאג איך, יוצא געווען, איך וויל פטור ווערן דערפון. איך גיי עס שעכטן לשם קרבן פסח, איך בין פטור. איך גיי שעכטן שלא לשם פסח, איך גיי שעכטן לשם קרבן שלמים, נאכאלץ ביסטו פטור. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אמר רב דימי, רב דימי האט געזאגט אמריתה לשמעתא קמיה דרבי ירמי', איך האב עס פארגעזאגט פאר רבי ירמי' און איך האב אים געפרעגט איין מינוט וואס טוט זיך דא? בשלמא לשמו, איך קען פארשטיין אויב דער איד שטייט און שרייט חי וקיים, איך ווייס ס'איז איך ווייס ס'איז חנוכה נאכמיטאג, אבער איך וויל יעצט ברענגען א קרבן פסח, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס דו ביסט נישט עובר אויף שחוטי חוץ. דהא לא חזי ליה. ווייל דו טוסט מאכן דעם זעלבן שפיל אינעווייניג אין בית המקדש, דו קומסט צום כהן און זאגסט פאר'ן כהן, יא איך ווייס ס'איז חנוכה, אבער דאס איז מיין קרבן פסח, איך וויל זאלסט מיר יעצט ברענגען א קרבן פסח. דאס איז קלאר, פארשטיי איך זייער גוט, איך האב נישט געברענגט קיין קרבן פסח, איך בין נישט עובר אויף א קרבן פסח, און פארדעם לא חזי ליה דאס איז נישט קיין קרבן, איז ווען איך מאך עס ביי מיר אינדערהיים בין איך נישט עובר אויף שחוטי חוץ. אבער אלא שלא לשמו אמאי, ווען איך שריי דא און איך זאג קלאר, איך ווייס ס'איז חנוכה, איך ווייס דאס איז געווען א קרבן פסח, אבער איך וויל דאס אויסמאכן קרבן פסח, איך וויל מאכן פון דעם א שלמים, מהיכי תיתי בין איך ווייטער פטור. לכאורה אז איך נעם די זעלבע זאך אין בית המקדש און איך טו דעם שפיל דארטן, אוודאי וועט מען עס מקריב זיין אלץ קרבן שלמים. און אויב אזוי פארוואס הייסט עס נישט קיין שחוטי חוץ ווען איך שעכט עס ביי מיך אינדערהיים? הא חזי שלא לשמו בפנים. איך וועל מאכן דעם זעלבן שפיל אין בית המקדש, איך וועל זאגן נעם דעם קרבן פסח, מאך עס אויס קרבן פסח, מאך עס שלמים, אוודאי וועט עס יא ארבעטן. און אויב אזוי ווען איך מאך דאס ביי מיך אינדערהיים, זאל איך עובר זיין אויף שחוטי חוץ. ואמר לי, האט רבי ירמי' מיר געענטפערט, און ער האט געזאגט אזוי, עקירת חוץ לאו שמיה עקירה. וואס דו דארפסט וויסן איז, אז די עקירה וואס דו מאכסט אינדערויסן, דאס העלפט נישט. ווען קען איך טוישן א קרבן פון א קרבן פסח צו א קרבן שלמים? דאס איז נאר ווען איך שטיי אינעווייניג אין בית המקדש, איך שטיי פאר'ן כהן, דו גייסט יעצט מאכן די שחיטה, מיט די שחיטה בעט איך דיר מאך א קרבן שלמים נישט מער קיין קרבן פסח, יעצט האסטו געמאכט א סוויטש. אבער צו סתם שטיין ביי מיך אינדערהיים און שרייען אה, אויס קרבן פסח, יא קרבן שלמים, דאס העלפט נישט. און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אז דו שטייסט אינדערהיים חנוכה נאכמיטאג, דו נעמסט דיין קרבן פסח, און דו שרייסט כ'וויל עס אויסמאכן קרבן פסח, כ'וויל עס מאכן קרבן שלמים, ס'וועט גארנישט געשען ס'בלייבט א קרבן פסח. אין בית המקדש ביסטו גערעכט, אבער ביי דיך אינדערהיים בלייבט עס א קרבן פסח, איז דאס כאילו ס'איז לשמה, כאילו איך שטיי דא איך וויל שעכטן א קרבן פסח, כ'וויל שעכטן א קרבן פסח, קענסטו דאך נישט, אויב אזוי קיין דין פון שחוטי חוץ נישט דא אויף דעם. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ווייטער איז דא נאך א שיטה, כי אתא רבין אמר רבי ירמי' אמר רבי יוחנן, רבין האט איבערגעזאגט די גאנצע מימרא בשם רבי ירמי' בשם רבי יוחנן אבער אינגאנצן אנדערש, און ער זאגט אזוי, פסח ששחטו בחוץ בשאר ימות השנה, בין לשמו בין שלא לשמו חייב. זאגט אינגאנצן פארקערט, זאלסטו וויסן, אז דו גייסט מאכן דא דיין קרבן פסח אינדערהיים חנוכה נאכמיטאג, ס'גייט מיר נישט אן צו דו האסט געהאט לשמו יא כ'וויל מקריב זיין א קרבן פסח, אדער זאגסט שלא לשמו ניין כ'וויל נישט מקריב זיין א קרבן פסח כ'וויל מקריב זיין א קרבן שלמים, חייב ביסטו אייביג חייב. לאמיר עס אביסל צונעמען. דאס הייסט, דאס איז קלאר אז איך מאך שלא לשמו איך טראכט איך וויל נעמען דעם פסח און איך וויל עס מאכן צו א קרבן שלמים און איך שעכט עס ביי מיך אינדערהיים, פארשטייט זיך ביסטו חייב. פארוואס ביסטו חייב? ווייל דו האסט גענומען א קרבן פסח געמאכט צו א קרבן שלמים, זאלסטו מאכן דעם שפיל אין בית המקדש, האט געהאלטן דאס ארבעט יא, און אויב אזוי ביסטו אינדערהיים חייב אויף שחוטי חוץ, ווייל דער פאטענשל וואלט געקענט זיין א נארמאלע קרבן פסח, א נארמאלע קרבן שלמים. דאס איז זייער קלאר. נאר די לשמו, טאמער איך שטיי דא און איך שריי חי וקיים, איך ווייס ס'איז א קרבן פסח, איך וויל מקריב זיין א קרבן פסח, און ס'איז חנוכה נאכמיטאג ביי דיך אינדערהיים, מהיכי תיתי זאל איך זיין חייב אויף דעם קרבן? פארוואס זאגט מיר רב דימי, פארוואס זאגט מיר רבין זאלסטו וויסן, דו ביסט חייב אויף אזא סארט פאל? אלא מאי מוז איך זאגן די סיבה מוז זיין ווייל איך זאג הואיל. הואיל וויבאלד דאס קען זיין א צווייטע קרבן, הואיל וראוי שלא לשמו בפנים. דאס וואלט געקענט זיין דעם זעלבן שפיל וואלט איך געקענט מאכן, נישט די זעלבע שפיל, הואיל וויבאלד אינעווייניג וואלט געווען א וועג ווי צו מאכן פון דעם אויס קרבן פסח צו נאר וואס צו א קרבן שלמים, אויב אזוי איז דאס מיר גענוג צו דיך מחייב זיין אפילו אינדערהיים. דאס הייסט אפילו דו שטייסט און שרייסט חי וקיים איך וויל דא מקריב זיין א קרבן פסח, הואיל ס'איז דא א וועג צו מאכן פון דעם א קרבן שלמים, אויב אזוי ביסטו חייב אויף דעם. און אויב אזוי קומט דאך אויס דא א אינטערעסאנטע זאך, דאס הייסט איך בין חייב אפילו איך מיין כוונה איז צו זאגן קרבן פסח, וויבאלד ס'קען זיין א צווייטע קרבן אין בית המקדש. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, ואפילו לשמו, איז דאס אמת? אפילו פאר קרבן פסח, טראכט קלאר, דאס זאל זיין א קרבן פסח, טויש איך עס ווייל הואיל ס'קען זיין צו א צווייטע קרבן? והתנן אונז האבן דאך געלערנט מחוסר זמן. א קרבן וואס איז א מחוסר זמן, ווי די גמרא וועט שוין מסביר זיין וואס דאס איז. אז איך שטיי ביי מיך אינדערהיים, און איך בין מקריב א קרבן וואס איז א מחוסר זמן זאלסטו וויסן ביסטו פטור. יעצט וואס מיינט מחוסר זמן? צוויי options, בין בגופו, אדער די בהמה אליינס איז נאכנישט געווען גענוג אלט, ווי מיר ווייסן א בהמה צו ווערן א קרבן מוז עס זיין אכט טעג, איך האב א בהמה וואס איז זעקס טעג און איך שעכט עס ביי מיר אין גארטן, ס'איז א קרבן? איז עס גארנישט. ווייל דאס קען נישט זיין קיין קרבן. נאך א זאך בין בבעלים, אויב די בעלים האבן נאכנישט אנגעקומען די ריכטיגע צייט וואס זיי דארפן מקריב זיין דעם קרבן וואס זיי ווילן מקריב זיין דא, ווי למשל, ואיזהו מחוסר זמן בבעלים, הזב והזבה, א זב מיט א זבה, כדי זאלן זיי קענען מטהר זיין, אויפן אכטן טאג דארפן זיי ברענגען א חטאת מיט א עולה. אדער והיולדת, א יולדת כדי צו קענען מקריב זיין די חטאת די אשם מיט די עולה, סארי די יולדת, כדי צו קענען ברענגען א חטאת אדער א עולה, דארפן זיי ווארטן אדער פערציג טעג פאר א יונגל, אכציג טעג נאך א מיידל, פארדעם קענען זיי נישט מקריב זיין זייער קרבנות. והמצורע, אדער דער וואס מצורע דארף ברענגען א חטאת, א אשם, א עולה, און ער מוז זיך ווארטן ביז ער איז גרייט נאך די אכטן טאג דעמאלטס קען ער מקריב זיין, און די פיפטן טאג איז ער מחליט יוצא געווען איך וויל עס יעצט מקריב זיין. אדער די נזיר, וואס די נזיר בעצם מוז ווארטן ביז סוף נזירות און ערשט דעמאלטס קען ער אנהייבן ברענגען די חטאת שלמים מיט עולה. און אויף דעם אלעס זאג איך, שהקריבו חטאתם ואשמם בחוץ, טאמער זיי האבן מקריב געווען, יא מיר ווייסן די צייט איז נאכנישט אנגעקומען, נאר וואס יוצא געווען איך וויל נישט ווארטן ביז ווען איך מוז עס טאקע יא מקריב זיין, לאמיר עס יעצט מקריב זיין. אויף דעם איז די הלכה איז פטורין, אז זיי גייען מקריב זיין זייער קרבנות, די חטאת אדער די אשם, ביי זיך אינדערהיים, זאלסטו וויסן ביסטו פטור. פארוואס ביסטו פטור? ווייל דיין צייט איז נאכנישט אנגעקומען צו ברענגען דעם קרבן. וואלט היינט געווען פונעם זב מיטן זבה די טאג וואס איך וואלט געדארפט ברענגען אין בית המקדש, נאר דו ביסט עס מקריב ביי דיך אינדערהיים, אוודאי ביסטו חייב. נאר אויב האסטו גענומען דעם קרבן און דו דארפסט נאכנישט מקריב זיין און יעצט מקריב ווערן ביי דיך אינדערהיים ביסטו פטור. די זעלבע זאך פאר די מצורע יולדת מיט דעם נזיר. אבער אנדערש איז ועולותיהן ושלמיהן בחוץ חייבין, די עולה אדער די שלמים, דארטן אז דו גייסט עס מקריב זיין פאר די צייט איז אנגעקומען, גייסטו עס מקריב זיין ביי דיך אינדערהיים זאלסטו וויסן ביסטו חייב. פארוואס ביסטו חייב? ווייל אז איך זאל היינט שיקן אזא קרבן צו בית המקדש, עט מען עס מקריב זיין, און אויב אזוי ביסטו חייב, דאס איז potentially א קרבן. ואמר רב חלקיה בר טוביה, און רב חלקיה בר טוביה האט צוגעלייגט אויף דעם, לא שנו אלא לשמו. דאס וואס איך האב דיר געזאגט דער אשם, אז דו גייסט עס שעכטן פאר די צייט איז אנגעקומען ביי דיך אינדערהיים, ביסטו פטור, דאס איז דווקא דו האסט די כוונה, איך וויל דא שעכטן א קרבן אשם, יא כ'ווייס די צייט נישט אנגעקומען, יא כ'ווייס איך וואלט עס געדארפט מקריב זיין אין בית המקדש, אויף דעם ביסטו פטור. פארוואס ווייל די צייט למעשה איז נאכנישט אנגעקומען. אבל שלא לשמו, אבער אויב דיין כוונה איז, איך האב דא א אשם, און איך וויל עס טוישן צו א שלמים, איך וויל עס טוישן צו א עולה, דעמאלטס איין מינוט, דא טוישט זיך עס, חטא, חייב, יעצט ביסטו חייב, ווייל דאס טוישט זיך יעצט פון א אשם צו א חטאת צו א שלמים, אויב אזוי דאס קען איך מקריב זיין, אויב אזוי ביסטו חייב. און אויף דעם פירט די גמרא אויס, מיהו לשמו מיהו פטור, אבער אויב ס'איז געווען לשמו, לאמיר צוריק גיין צום ארגינעלען פאל, אז איך האב געהאט די אשם, און די מצורע איז מחליט ווייסטו וואס איך וויל נישט ווארטן ביז סוף פון די אכט טעג, איך וויל עס היינט אויפן פיפטן טאג מקריב זיין לשם אשם ביי מיר אינדערהיים, פטור בין איך פטור. און אויב אזוי וויל איך דא פארשטיין איין מינוט, וואס איז דאס אנדערש ווי די קרבן פסח פון פריער? אמאי? נימא זאל איך זאגן די זעלבע הלכה דא, הואיל וראויין שלא לשמו בפנים. אזוי מען האט פריער געגעבן א גאנצע דרשה און געזאגט זאלסטו וויסן ווייסט וואס ביסט חייב, ווייל הואיל וראויין שלא לשמו בפנים, איך קען פון דעם מאכן א כשר'ע בהמה, איך קען מאכן פון דעם א כשר'ע קרבן, פאר דעם ווערט מיין קרבן פסח ביי מיר אינדערהיים חנוכה נאכמיטאג, איז דאס א פראבלעם בין איך עובר אויף שחוטי חוץ? זאגט די זעלבע זאך דא אויכעט, די אשם קען איך מאכן צו א כשר'ע קרבן, און אויב אזוי זאל איך זיין חייב, אבער למעשה זעה איך דאך קלאר מ'איז פטור, און אויב אזוי וויל איך פארשטיין דא, זאג איך יא דעם הואיל זאג איך נישט דעם הואיל, לכאו' דא זעה איך אז מ'זאגט נישט דעם הואיל, הואיל וויבאלד ס'קען מאכן פון דעם עפעס א כשר'ע קרבן, איך זאג דאס נישט. און יעצט האב איך א פראבלעם דא, לכאורה וויאזוי שטימט עס דא מיט רבין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, הכי השתא, התם בעי עקירה, הכא פסח בשאר ימות השנה, שלמים נינהו. ער זאגט א פשוט'ע חילוק, און ער זאגט אזוי, דער קרבן אשם, צו מאכן פון דעם קרבן אשם צו א צווייטע קרבן, מוז איך מאכן אן עקירה. דאס הייסט איך מוז אינזין האבן, איך וויל עס אויס אשם מאכן, איך וויל עס מאכן צו א שלמים, איך וויל עס מאכן צו א עולה. און פארדעם אז מיין כוונה איז יא געווען איך וויל דא ברענגען א קרבן אשם, קען איך נישט זאגן הואיל וויבאלד כ'קען מאכן פון דעם א צווייטע אנדערע קרבן, דאס ארבעט נישט. מה שאין כן ווען ס'קומט צו קרבן פסח, קרבן פסח בעצם איז א קרבן שלמים, און אויב אזוי אפילו מיין כוונה איז דא קלאר איך וויל מקריב זיין א קרבן פסח, אבער זאלסטו וויסן בעצם האסטו דא א שלמים, און א קרבן פסח קען עס נישט זיין, אבער שלמים ווערט עס יא. לאמיר גיין מיט דעם מהלך, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דא פעלט נישט אויס קיין עקירה. דאס הייסט דער קרבן איז שוין א קרבן שלמים. אה, איז פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, אז איך שטיי דא און איך שריי אויף מיין קרבן, אויף מיין פסח, דאס זאל זיין א קרבן פסח, זאגט ער יא רבי דו ווייסט אבער נישט אז under the hood איז דאס א שלמים, און וויבאלד דאס איז ראוי יעצט צו זיין א שלמים, ביסטו חייב אפילו דו האסט דא א כוונה אז ס'זאל זיין א קרבן פסח. מה שאין כן ביים אשם, דער אשם איז א אשם, ווילאנג מיין כוונה איז דאס זאל זיין א אשם בלייבט עס א אשם, און פאר דעם לשמה זאלסטו וויסן ביסטו פטור. מה שאין כן אז דו מאכסט לשמה ביים קרבן פסח, דארטן ביסטו חייב, דו ווייסט וואס דו ביסט חייב, ווייל אפילו דיין כוונה איז קרבן פסח, וויבאלד ס'איז ראוי צו זיין א שלמים און ס'איז א קרבן שלמים, אויב אזוי פאר דעם ביסטו חייב. און דאס איז די חילוק צווישן די צוויי פעלער. התם בעי עקירה ביים אשם, אויסצומאכן אשם מוז איך האבן אן עקירה, הכא פסח בשאר ימות השנה שלמים נינהו. און מיט דעם ענדיגט די גמרא עס צו און זאגט די גמרא, רב אשי מתני חייב כדאמרינן, רב אשי האט אויך געלערנט אזוי, געזאגט אז מ'איז חייב אזוי ווי רבין האט געזאגט, אז איך נעם א קרבן פסח, חנוכה נאכמיטאג, און איך גיי עס שעכטן לשמה אלס קרבן פסח, אדער אפילו שלא לשמה זאלסטו וויסן, דו ביסט חייב, ווייל ער האט פארשטאנען די זעלבע זאך אז ס'פעלט נישט אויס צו מאכן אן עקירה דא, ס'איז בעצם anyways א שלמים, איז אפילו דו שטייסט קלאר און דו שרייסט קרבן פסח קרבן פסח! ווערט עס צו א קרבן שלמים, און פאר דעם זאלסטו וויסן ביסטו חייב אויף שחוטי חוץ. רבי ירמי' מדיפתי מתני פטור, רבי ירמי' מדיפתי ער געלערנט ניין, אז דו נעמסט א קרבן פסח ביי דיך אינדערהיים, דיין כוונה איז לשם קרבן פסח, ביסטו פטור. אזוי ווי די צווייטע אמר אזוי ווי רב דימי, ווייל קסבר פסח בשאר ימות השנה בעי עקירה, איך מוז עס מאכן אויס קרבן פסח צו א שלמים, מוז איך מאכן עפעס אן עקירה דערמיט, ועקירת חוץ לאו שמיה עקירה. און עקירת חוץ אינדערויסן דאס הייסט נישט קיין עקירה. אבער בעצם קען איך מאכן אן עקירה יא. ופליגא דרב חלקיה בר טוביה. דא זאגט דאס הייסט, ער זאגט דאך אז עקירת חוץ אינדערויסן ארבעט נישט אין בית המקדש ארבעט עס יא, אבער אונז האבן דאך קלאר געזען רב חלקיה בר טוביה האט געזאגט ניין, ביים אשם, כדי צו מאכן אויס אשם, קען איך שטיין ביי מיך אינדערהיים אן מיין כוונה איך וויל עס אויסמאכן אשם, דאס הייסט מיין עקירה אינדערויסן פון בית המקדש ארבעט יא. און לפי אים, דאס הייסט זיי צוויי קריגן זיך און ער קריגט זיך מיט רב חלקיה בר טוביה. אבער ווייטער, קומען מיר דא אויס בעצם מיט דריי פארשידענע שיטות. די ערשטע מאן האט מען געהאלטן, דו ווייסט פארוואס לשמו ביסטו פטור, שלא לשמו ביסטו חייב, סתמא ביסטו פטור, ווייל ער האט געהאלטן אז בעי עקירה, מען מוז מאכן אן עקירה, און ממילא אז דו האסט געמאכט אן עקירה, דעמאלטס ווערסטו חייב, אז דו האסט נישט געמאכט קיין עקירה, אויב אזוי ביסטו פטור. מה שאין כן די צווייטע מאן דאמר געהאלטן, יא מען דארף מאכן אן עקירה נאר מען קען נישט מאכן די עקירה, עקירה אינדרויסן וועט נישט העלפן, און פארדעם אפילו דו האסט דא כוונות ביסטו אייביג פטור. און די דריטע מאן דאמר געהאלטן, לא בעי, מען דארף עס נישט האבן ס'פעלט נישט אויס, ווייל דיין עקירה לייגט גארנישט צו, ס'איז ממילא א שלמים, און פארדעם זאלסטו וויסן ביסטו אייביג חייב.